Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doh dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota para di hata nitu hata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di partangyangata nalaos epistel di minggu kantate di tanggal 3 Mei 2026. Ima hatan itu hata natar surat di 2 Tesalonika bidutolu ayat sada rodi ayat 12. Topik ni minggu tadi si mared detu Jehovah, aku menyanyi bagi Tuhan. Alai binaima topik ni partangyanganon martangiang huhut mula-ulau, berdoa dan bekerja. Ujah madi hita tapai hutiup madi bagasan rohat tabi sonoma di dok hatani tuhata. Akup nii tangyah kok kamu mahami aliak kadongan asa merlujung hatani tuhani jala marsangap songon nadi hamu. Anggiat malua hamisian halak na jekel jala na jahati. Aidang saluhut na olo porsea. Alai haposan do Tuhani patugon na do rohamu jala ramotan na do hamu maralohon na jahati. Napos do rohanami midahamu di bagasa Tuhani sai patupau muna do na hupodaho kami Tuhamu nang nuaing nang tujuluanon. Sai ditugu-tugu Tuhanima rohamuna tuholong ni rohani debata dohot tu habengeton ni Kristusi. Alai mangasahon guarni tu hata Jesus Kristus hupai ngotami mahamu aliak kadongan sumuruk mahamusian ganup dongan. Naso maradat di parange naso mangihuton poda na jinalona sian hami. Ai di boto hamudo manang songo dia patut tiruo muna hami. Aidada songon naso marada tami di tonga-tonga muna. Aidada songot tamue sorang hami di manang isi hamu. Lu jadu hami tahe jala ngalutan mulau-lau borngi doh tarian. Unang sorat tamu hubahen. Dada naso marsahala hami nian. Alai naeng pajong-jongon nami diri nami tiruan di hamu asa diihutok kamu hami. Ainang adorang di tonga-tonga muna hami nunga huro dihok kami tuhamu nasora mangula unang ma ibana mangan. Ai terbigidu tuhami adong do diba sian hamuna naso maradat parangena akan naso mula-ulaon naso siulau do tahe di jama. Tuak kasih songoni hupatikon jala huro dihok kami mangasahot Tuhan Jesus Kristus bulusma nasida mula-ulaon. Asa nanyomo nabi di hanguluhon ima hatani tuhata. Di hamuah kadongan saha porsiaon molo ta pamanat dibeltai nuaing hata si paingok do dibahen judul ni perikopon di hata Batak molo di Alkitabi berdoa dan bekerja. Jadi molo tabereng memang isi ni hata si paingok tido judul ni nadi Alkitabi. Hata si paingot guarna pe si paingot ate akamang dohot tamu inanami somalna molo didok si paingot daksa dai olo dulubi isian sada olo dua tolu opak dan seterusnya. Akadia mah si paingot ni Apostel Paulus tu huria Tesaloniki. Jadi molo taripur rupani pinomant adong matulu nuaing hata si paingoti. Na perjulu dido Apostel Paulus ikon do nasida martangiang. Ikon gabe si partangiang. Di paingoton Apostel Paulus huriai asa unang lupa nasida martangiang. Tabereng majorupani di ayat sade muse tanya ko kamu mahami aliak kadongan ninna tu huriai. Buasai ko martangiang nasida adong madua alasanna di bagasa trupuki. Na perjulu asa merlujung hatani Tuhani. Molo di hata Indonesia di dok
supaya firman Tuhan itu beroleh kemajuan dan dimuliakan. Jadi molo di Apostel Paulus martangia kamu nina alasan na perjulu ima asa merlujung hatani Tuhane. Jadi dakola sekedar merdala berupani alai ikom merlujung nama. Ikom maju do dang buibe holan jalan di tempat. Asa maju ba dang bui holan gugu ikodo merdongan tangiang. Alasan na kedua hodidok disi asa melua na sida sianak kahala na jekel jala na jahat, terlepas daripada pengacau dan orang-orang jahat. Jadi molo didok Apostel Paulus martangiang mahamu nin narupani na dua halima alasan ni Apostel Paulus asa gabe didok na sida martangiang. Alana sadar do Apostel Paulus margugu do parjahati mangela-ela na porseai. Margugu do parjahati laho manusai aka na porseai. Dungi disadari Apostel Paulus do pabua na susude sian nasida olo porsea. Ino nakiningan didok ditrupuki. Dak sude na olo porsea tutuhane. Jala akauma na olo mangguturi na so olo porsiaur rupani akaido na mangguturi godang ma alasan na mangguturi songon na masa di tengah-tengah nuaeng didok mai ala mengganggu ketentraman didok musi ala mayoritas minoritas ate dohotakana asing alai sudi alasani memang dasar gak suka iri dohot dengki jadi ikut tagugu do martangiang tuaka si songone. Iman waeng di do Apostel Paulus ba pinomak na dua ima alasannya Apostel Paulus rupane madok tu huriai asa digogona sida martangiang. Sasitong nakamang dohot tamuinang hita pe sedang taadu pido na dua on waeng. Tohodo ba nunga diberitahon berita nauli alai asa lamaju ibana asa merlujung di hatabataki nakid didokon Yesui asa tulus songonan idok ni Tuhan tadi Matius 20 asa sahat tuliat portibion berita nauli bah dang bui holan gugutta ikodo tatangyakon na merjamitai badungi busia ditangyako perjamitai akan nama bigi jamitai ate jadi saling menduakan rupane. Ikut tagugu do martangiang. Jala asa melue nak kita sianak kahalak na jekel doho na jahati. Jadi tang bui holan guguta mangaluaka na jahati. Molo tabere ngando di Efesus onomia te tangiang dosa ada si jatane halak Kristen didok. Napadua kon dung martangiang didok ba ikom mula-ulaun. Molo di ayat 12 didok bulusma mula-ulaun. Jadi ora et labora. Idun anaing dohonon ni Apostel Paulus. Berdoa dan bekerja. Bekerja dan berdoa. Dang bui disirang na duai. Dak sukup polan na martangiang. Jala dak sukup polan na mula-ulaun. Ikom mangula dua ibana, jala ikom martangiang dua ibana. Martangiang ibana, jala ikon mangula ibana. Dia kajamita na salpu ngatapat orang irupani, barang bui holan nalopit tanga sonon. Iko buka tangan do. Ko buka do tangan nai. Laho mengaktualisasikan nadi tangyakon nai. Dak sukup holan na martangiang, ikod do mula-ulaun. Aidang sai ulaun molo holan na martangiang. Jadi suatu tapik rupani adong masih ulauta holan na martangiangi mahita itortunta sulauni dao. Di minggu-minggu na salpu ngatadok satu ngani tangiang do ulau. Ya memang satu nganga selesai. Ale satu nganai bah ikut taula do. Jadi di si mata bereng hubungan nasotar sirang antara ni tangiang dohot ulaun. Jala dang medek sia langit aka si pangano ni. Jadi holam martangia kita itor mardi di harupani sia langit aka si panganon dao. Jala taingok mah dang sim salabim
na manguluon nate. Alani asamanga ko, asamanga kita, bah mulaulaw kita. Huroha akamang dohot tamuin na nami satiki anong dudi basian nasida na berharap mangan nang sokarejo. Mungkin laho maibana mangido-ido tu bagas ni donganna asadong panganonna. Jadi dakola saunari HP masa na songonon. Najului pe HP nunga masa na songone. Naing mangan hatik pe dang karejo ibana. Dido Apostel Paulus akan na somarada do moluarong jol mamangan nang sokarejo. Jadi marhiti on gabe tabba pangatusyo tarupane tabba parbinoto ata dakolan nasolao tu ulaun adat tapi nasomarada. Doho do nasokarejo nasomarada. Jadi nasokarejo alai berharap makan omananidok na nasomarada tiate. Sahatu sadariope mangulu do pangalahoon molo taparrohahon. Mangan nang so mulaulaon. Naso siulau do diula di bagasa turpuki nakinenga. Dia mai aka naso siulau diula misalnya mengharapkan parutungan na balga jalan atau putopu jalan hatop sianaka undian kuis dohotaka na sejenis tu siate. Dungi mangan marhite na manako ugasan ni donganna. Oma ngulu ni jolma nuaing. Jadi ngulu ni jolma si songoni dus mai dohot ngulu na instan. Ngulu na instan. Jala mangulu si songonon dus mai sasitong na dohot ngulu benalu. Taboto do benalu ate saridan ima nasai marsigatuk tu ngulu ni donganna. Dus songo saridani. Jadi olo do laos mate bonani kopi iru pani dibain saridani. Jadi dakolat di masa ni Apostel Paulus ditikitope ati bohado adong dope akasi songoni nasai marsigatung tu nguluni donganna. Tapasiding ma pangalaho si songoni ate. Taula ma ulau tai denggan asamanga kita siane. Ai sipata memang haru berjudo taulahon ulau tai sopit tergodang tatapu. Ngapalah burju hita mangulasi ulau ni so haru itor berhasil rupani. Olodo gagal dan lain sebagainya. Labohamate molo dang diulahon. Ahama si panganonna. Pesan na nang dohonon ni Apostel Paulus tuhuriai nang tuhita marhite padohani ima asa nanyo mona bima dihanguluhon. Takas do nak didok di bagasa turpuki. Na nyuki ni hodok nama dipangan. Unang adong sian hitaon na hodokat mangan nyuki ni hodok ni halak. Hoduhan ibana na mangani hape halakat do hodokan karejo. Batutu na patuluhon pesan na naing dohonon na disi bulusma mulaulaw. Jadi molo tapadu munak kiningan na parjodo do na padua honi jadi pas do songo judul ni Alkitapi berdoa dan bekerja. Na patuluhon si paingot ni Apostel Paulus marhite turpukon bah asa unang lupa nasida dia kapoda dohot pamodai. Unang lupa di poda dohot diaka nama modai nasida. Di pajongjong Apostel Paulus do diri gabi tiruan di tonga-tonga ni huriai. Dia matiruan nabi nahenna na pardulo jolo di dok disi loja do ibana mula ulaun aria dohok borngen. Na padua hon dang sorat di bahen ruas ni huriai. Lapatan na dang olo ibana mabobani ruas ni huriai atik pe adong do nakiningan sahalani ibana tusi. Adong do hak ni ibana tusi alai dang olo ibana mabobani ruas ni huriai. Nah patuluhon batutu
diciptahon Apostel Paulus rupani marhite dirina budaya kerja oddo tiruan sian aposteli dang budaya malas-malasan jala dang mental pangidu-idu rupane manang mental pengemis. Jadi ikut daudui sian ruas ni huriai alai di budaya homma dihangulu homma budaya kerja sotu ngadong namangan molo dang bulau-ulau mangam maho mangam mahita marhite-hite akka natahalu jahoni sigano pari alai tong doa dong jolma nama mudai do diboto ate jadi molo tado dison si paingo na patuluhon unang lupa di akapoda dohot pamudai memang adong do nah holam mamudai do rupani diboto hape si podau do pe ibana lapatanna holan nama do anggo bangulahon dang apala anggo Apostel Paulus tung dipatuluhon do diri na rupani tiruan jala napatut do ibana gabe si ihut tonon alania kamang dohot tamu inanami tahaguluhom ma natului asa tutu hita gabe aka naporsea dituhatai jala nau tutu taruli dihaluaon nabinuan itu hata amen martangi yang mahita moleate di Tuhan dihatam nau kubigi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbiho katami parbuena dengan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amen.